for this strong mindfulness is we need to have a right aim. That right aim, Samadhi-sankappa, have the quality of jhana. So with that right aim, we are able to penetrate our mind into the object precisely and properly. But if our noting or observing mind is not concurrent and not penetrating into the object too, then we cannot see it clearly, the true nature. So that's why we need to put an energy from our mind. That is called right effort. With the right effort and the right aim, if we are able to note it, then the strong mindfulness or strong awareness will occur. ကိုယ်အပြည့်စာဝဲမှာအတုံးလေးတွေအဖက်ကလေးတွေကိုခရင်နဲ့ထိုးပေါ်ယူတဲ့အခါပြစ်မှတ်ဖြစ်တဲ့အတုံးအဖက်ကလေးတွေပထမဆုံးယူရတဲ့ချိန်ရတယ်မှန်းရပါတယ်မရွယ်မချိန်မမှန်းမဲနဲ့ထိုးလို့မရပါဘူးမတည့်ပါဘူးဒီတော့ယူရတယ်ရွယ်နိုင်ရွယ်ထားပြီးတော့အားဆိုင်မှုမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲပြစ်မှတ်ဖြစ်တဲ့ခုနအတုံးအဖတ်စီခရင်ကမရောက်ပါဘူးမထိရောက်ပါဘူးဒီလည်းမထိပါဘူးအဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်ကိုလို့တဲ့ဟာမရဘူးအဲ့ကိုလို့တဲ့ဟာလိုချင်ပြီဆိုရင်ရွယ်ပြီးတော့ဗောလေအားဆိုင်ရတယ်ဒါမှထိထိမိမိဖြစ်တော့ဆွက်ကလေးဆိုခရင်ဟာပြစ်မှတ်စီဝင်သွားတယ်လက်ပေါ်လိုက်တဲ့အခါအလိုလိုပါလာတာပဲဒီမှာအဲ့ဒီသဘောမျိုးတော့ပါပဲရမ်းထိုးလို့မရဘူးမှန်းထိုးမှရပါတယ်ပြီးတော့အားဆိုင်မှလည်းပဲထိရောက်ပါတယ်အားမဆိုင်လို့ရှိရင်ထိရောက်မှုမရှိပါဘူးအဲ့ဒီသဘောသွားလေးကြီးပြီးတော့ဘောင်းမှုပေဝါစဖြစ်တိုင်းအာယုံကြီးအာယုံနဲ့ရှိမှတ်တဲ့စိတ်နဲ့တက်အောင်ရွယ်စုပုံမှန်ရွယ်စုတာလို့ပဲအဲ့ဒီအာယုံနဲ့စိတ်နဲ့ကြည်ကြည်မြင်မြင်ဖြစ်အောင်လို့အားဆိုင်လို့လေဒါပါပဲအဲ့ဒါလို့ရွယ်ပြီးတော့အားဆိုင်လိုက်လို့ရှိရင်အာယုံနဲ့ကြည်ကြည်မြင်ဖြစ်ပြီးတော့အဲ့ဒီအာယုံကိုပေါ်မှာတတိဖြစ်သွားတော့တာပါဒီအာယုံဆွဲဆွဲမြင်မြင်မှတ်မိတော့တာပါပဲအဲ့ဒါတတိပါပဲSarah gave an example like you are eating at a table. So when you want to pick up a piece of eatable object, then you need to pierce it with a fork. So before you pierce it with the fork, then you have to aim to that object, and with that aim you need to use the effort. Although there is an aim, but if you are not using the effort, then the fork cannot reach to that piece of object. So it is important to pick up that eatable object. Not only you should have the aim, but you must have the effort to pierce this eatable object. So if you want it, then you have to have the right aim as well. You need to have the effort, then you will have that piece of eatable object. If you are piercing it not properly too, then it is not piercing to that object. Only when we are having the right effort, then you will be piercing the object. And if that effort you are using is proper, then it will be effective. If not, it is not effective. So only when it is able to pierce it properly and thoroughly, then you will get that eatable object. So likewise, in our mindfulness, if we have the right aim and the right effort, then we will have that strong power of sati or mindfulness. ဒီဖန်တဲ့အာယုံပေါ်မှာတတိဖြစ်သွားလို့ရှိရင်တတိကတ်သွားလို့ရှိရင်ဆွဲဆွဲမြဲမြဲအဲ့ဒီအာယုံကိုမှတ်မိပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမှတ်မိရအာယုံထဲမှာစိတ်ကလေးဟာစိတ်ကလေးကနေစိတ်ကလေးတွေရှုခွင့်အာယုံနဲ့ကြွာလည်းမနေပါဘူးခလည်းမနေပါဘူးချော်လည်းထွက်မသွားပါဘူး
tခြားတော့လည်းလွင့်စင်ပြီးတော့လည်းပဲပြေးတာပြန်တာမရှိတော့ပါဘူးဒီပေါ်မှာပဲစူးစူးဆိုင်ဆိုင်နဲ့ကြာသွားတော့တာပါပဲအဲ့ဒီစူးဆိုင်ဆိုင်ကြာသွားတာဟာသမာဓိပါပဲခဏိကသမာဓိလည်းဖြစ်သွားပါတယ်နော် When sati or mindfulness is nearer to the object, and if it is piercing that object means, then you are having a good momentary concentration. That kind to have in you is the mindfulness. You are focusing onto the object is, it is not at a distance. There is no gap. It didn't slip off. It is together with the object, or it is piercing the object. So that is the time you are having Khanika Samadhi or momentary concentration. ဒီတော့ဖြစ်တာတော့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာပေါ့လေတော်တော်များများစုပေါင်းပြီးတော့ဖြစ်သွားတာပါပဲဒါပေမဲ့လို့ဒီမှာတော့အရေးပါတဲ့ဟာတော့စတိပါပဲစတိကိုကောင်းတက်ပြီးတော့ပြောထားတာပါအဲ့ဒါလို့ဖြစ်သွားတဲ့အခိုက်အတန့်မှာအဲ့ဒီတပ်ပေါင်းစုတွေပေါ့ဒီစိတ်ဆွမ်းအားတွေပြည့်ပြည့်ဝဝဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာစဉ်းစားကြည့်ပေါ့တတိကတော့တတိပါဝင်တဲ့တရားကဘာတွေကိုကာကွယ်ထားတယ်လဲဆိုတာပေါ့လေခုနစောစောကပြောခဲ့တဲ့ပြိပကတရားတွေကာကွယ်ပေးထားတာပဲအဲ့ဒါဒီစိတ်အစဉ်မှာမဝင်တော့အဲ့ဒါအဆောက်အအုံခေါ်တာပါပဲတစ်ချက်တတိဖြစ်လိုက်လို့ရှိရင်တစ်ချက်စာတတိအဆောက်အအုံရသွားတာတမနစ်မှလို့ရှိရင်တစ်စက္ကန့်မှာတစ်ချိန်ကြအတွတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အချိန်ပေါင်း60ကာကွယ်ရသွားတယ်အဆောက်အအုံဖြစ်သွားတယ်9မိနစ်ဆိုလို့ရှိရင်အချိန်ပေါင်း300တနားရီလို့ဆက်ဆောင်မှတ်နိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အချိန်ပေါင်း3600ပေါ့လေကာကွယ်ရသွားတယ်အဲ့ဒီကာကွယ်ကောင်းနေလို့ရှိရင်ခုနစောစောကပြောခဲ့တဲ့ပฏิပက္ခဆန့်ကျင်ဘက်တရားတွေလုံခြုံနေတာပဲဂုတ်တိဆိုတာကိုလုံခြုံတာပါဟန္တာထားတော့လုံခြုံနေတာပါဒါမှအသောက်လျှောက်ရှိရင်အဲ့ဒီအသောက်လျှောက်ကပဲဟန္တာထားတော့လုံခြုံဖြစ်နေတာပဲလုံခြုံရင်အထောက်အချက်တည်းရဲ့အချုပ်အခြေကလုံမြောက်နေတာဝိမု ക്തി လည်းဖြစ်နေတာပဲအဲ့ဒီအဖြစ်ခိုက်တန်လေးမှာနောက်ချက်တည်းကျင်းတော့အေးချမ်းမှုဆိုတာကိုလည်းစံတိဆိုတာလည်းရနေတာပါပဲဒါလည်းငယ်ကျိုးလေးဖြစ်သွားတာပါပဲ As expressed in the sati or mindfulness, how one to penetrate, although there are many components of mind, the heading or the leader of these mind constituents is the sati or mindfulness. So with this power of sati, then if we are noting or observing, this becomes as a prevention or protection to one's mind. If there is a guard or protection because of that strong mindfulness, it guards you from the opposing demand nature or the hindrances. If one is able to note for one moment, that moment is the time your mind is guarded or protected. If you are able to note more, for example for 1 minute, then for within that 1 minute there are 60 moments, so for 60 moments you are protected. If you are able to note for 5 minutes, you will have 300 times or moments are guarded. And if you are able to note for 1 hour, there are 3,600 times you will be guarded. Once a mind is having this protection or a guard, then there is no chance for the opposing demand nature to seep in. So your mind is safely guarded from the opposing demand nature. If your mind is protected from the opposing demand nature, your mind is
freed from these opposing Dhamma nature. At that time, that is called you have vimutti, or you are freed from these attacks. So at that time you will have calm or composure. Santi. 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 အဲ့ဒီနည်းနဲ့အလေးလာပြုပါများလို့ရှိရင်ကြာတော့ချိန်ရွယ်မှုခါပေါ့လေအလေးကျင့်ဖြစ်ပြီးတော့အာယုန်နဲ့မဆိနဲ့ထက်ကလေးတဲ့လာတော့တာပဲသမာဓိကလည်းရှုခွင့်အာယုန်စီမှာစက်ကလေးကြာသွားတော့တာပဲသူကလည်းပဲတဲ့နေတော့တာပဲစိတ်ကြပါများတဲ့ပါများပြီဆိုလို့ရှိရင်ခုနမြင်နိုင်ခဲ့လို့နဲ့နေတဲ့ဒုက္ခသစ္စာသဘောတရားကိုသိလာတော့တာပေါင်းနေမှလို့ရှိရင်ဝမ်းပိုက်မထင်တော့ဘူးဖောင်းမှုအချင်းရလည်းမထင်တော့ဘူးတောင့်တင်းလှုပ်ရှားတဲ့ဒုက္ခသစ္စာသဘာဝကိုပိုင်ပိုင်ခြားသိတော့တာပါပဲအဲ့ဒီပိုင်ပိုင်ခြားသိတာဟာဒုက္ခိညာဏဒုက္ခသစ္စာဖြစ်တဲ့ဖောင်းရုပ်အတိဖြစ်သွားတာလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါသမာဓိဖြစ်ပဲတော့မှတ်စွာသိနေတာပဲ So as your mind is liberated from the opposing Dhamma nature, as you goes on practice long in this meditation field, whenever your mind focus on the object, it couples or it goes together with the object, it pierces the object. So this penetrating or piercing to the object becomes so many times or numerous, then the profound nature of dukkha or the profound nature of suffering will come to revealed to one's mind. So at that moment in yogi's mind, although we may be noting the rising and falling of the abdomen, there is no more of the form and shape of your abdomen. You have surpassed the nature of mannerism, and you will come to see or observe the stiffness, tension, etc. So in that way, you are understanding the truth of suffering. Dukkhe Jnana. တကယ်ဒုက္ခသစ္စာတရားကိုဒါရိုက်ရှုလို့သိခြင်းဖြင့်မရှုလျင်မသိမှုကအစတာယာတမဲ့ဆွဲမဲ့တဲ့တဏှာလောဘဖြစ်ခွင့်ရှိပါတယ်ဖြစ်နိုင်ပါတယ်အဲ့လိုသိနေတဲ့ခိုက်တလေးမှာခုနတာယာတမဲ့ဆွဲမဲ့တဲ့တဏှာပေါ့ဒီသမုဒိယသစ္စာဖြစ်ခွင့်မရှိတော့ဘူးအဲ့ဒါကျင်းသွားတယ်အဲ့ဒီကျင်းသွားတာလည်းပဲကျင်းသွားတာကိုသမုဒိယသစ္စာကိုပယ်တယ်လို့ဒီလိုဆိုပါတယ်ဒုက္ခသစ္စာဒါရိုက်ပိုင်းခြားသိလိုက်တာလည်းပဲသမုဒိယသစ္စာလည်းပဲပယ်မှုအလိုလိုဖြစ်စီသွားတဲ့အခါအဲ့ဒါဟာဒုက္ခသစ္စာကိုပိုင်းခြားသိပြီးတော့သမုဒိယသစ္စာကိုပယ်နိုင်ပုံပါပဲပယ်တယ်ဆိုတာဖြစ်ပြီးသားပယ်တာမဟုတ်ပါဘူးဖြစ်ခွင့်မရတာကိုပယ်လိုက်တာပဲသူ့နေရာမပေးလိုက်တာပါပဲဖြစ်ခွင့်မပေးလိုက်တာကိုဒါကိုပြောပါတယ်အဲ့ဒါဘယ်လောက်လေးနဲ့တည်းဆိုတာကြည့်ပါတော့ With the direct noting, because we note properly as explained, we come to understand. So, what we come to understand is, we come to understand the truth of the suffering. As we come to understand the truth of the suffering, then that is the time. There is no chance in your mind to develop tanha, craving or greed. So, as soon as you are knowing this truth of the suffering as a spontaneous effect, then you eradicate samudaya sakya, that is the truth of the cause of the suffering. At this time, though we have to say as eradicate mean, because your mind is guarded and knowing the truism of the suffering, then there is no chance for these defilements like greed or craving to seep into your mind.
အဲ့ဒါဒုက္ခသစ္စာအစစ်ကိုပြီးပြင်းပိုင်းခြားသိနိုင်တော့အောင်အခုပြောခဲ့တဲ့စိတ်ဆွမ်းအားတွေအင်အားစုတွေပေါ့ဒီပြည့်စုံသွားအောင်ပြုလုပ်တာဟာသမ္မာပฏิပတ်တိပဲနိလန်းချက်ကျင့်သုံးခြင်းအဲ့ဒါသမ္မာပฏิပတ်တိခေါ်တာပဲဒီမှာအဲ့ဒီသမ္မာပฏิပတ်တိကြောင့်ဘာဖြစ်သွားသလဲဆိုတော့ခုနစောစောပိုင်းကပြောခဲ့တဲ့ပฏิပတ်ကတရားကြီးကျင့်သွားတယ်ဝေ့သွားတယ်ဒါပါပဲကျင့်သွားတယ်ဆိုတာသူတို့ဖြစ်ခွင့်မရတာကိုကျင့်သွားတယ်ဆိုတာပါပဲဒီမှာဒီတော့ဒီတရားကြီးကျင့်မှုဆိုတာနိလန်းချက်ကျင့်သုံးမှုပฏิပတ်တိမပါဘဲနဲ့တော့မပြီးဘူးဆိုတာပေါ့လေနိလန်းချက်ကျင့်သုံးမှုပฏิပတ်တိပါပါမှအဲ့ဒါကြီးကျင့်နိုင်တယ်ဆိုတာစာတွေနဲ့လက်တွေနဲ့ပေါင်းစပ်ပြီးတော့ကြည့်ဖို့လိုပါတယ်When we come to see dukkha satya or the truth of suffering clearly or vividly, then that is we are attaining this clarity in mind is due to samma patipatti. That is we are practicing methodically. If we are practicing methodically, then at that time we are abandoning all these greed and craving. That means we are able to abandon me. Actually, we are keeping all these defilements at a distance, or we are suppressing at that moment of methodical practice. So, that means, Shara explained, if you don't practice it methodically, you won't come to know the truth. If you practice methodically or systematically, you will come to know the truth. တတိမဲ့လို့ရှိရင်ပေါ်တဲ့အာယုံပေါ်တဲ့မှတ်စုသတိပြုစောင့်မှုစင်တာဆိုတဲ့ဒီဆုံးမဩဝါဒကိုမနာခံလို့ရှိရင်လက်တွေ့လည်းမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်မိမိမှာပြုပြင်မှုကမရှိတော့ခုနနိဝရဏကင်းမှုခေါ်တဲ့ကြောင်းလဲမှုကတော့မရှိတော့ရှုမှတ်ပြီးတော့ပြုပြင်ပေးလိုက်တဲ့အခါကျတော့ဖြစ်နိုင်တဲ့ပြိပက္ခတရားတွေနေရာမှာအဲ့ဒါဒီကင်းကွာတန်ရှင်းမှုဆိုတာအစာရောက်လာတယ်မတန်ရှင်းမှုနေရာမှာတန်ရှင်းမှုအစာရောက်လာတယ်အစာထိုးပလိုက်တာပဲတော့အစာထိုးပြီးတော့ပြုပြင်လိုက်တဲ့အခါကျတော့တန်ရှင်းမှုဒီမှာပေါ်ထွက်လာတယ် So how we come to know the truth if we practice methodically is through theory and through from practice we would come to know. As for one who is absent in sati, and if one is not practicing in a practical manner, then we are not able to eradicate or we cannot change the line of consciousness from the covering nature of these from the cover up of these opposing demand nature. So if we are able to practice methodically, then only we will be able to substitute in our mind with the purity or purification instead of all the impurities. ဒါဖောက်ဖွယ်ဖို့ကိုနမူနာထားပြီးတော့ပြောတာပါအခြားကိုယ်တွေကဖြစ်ပေါ်သမျှမြင်လိုက်ကြားလိုက်နားလိုက်စားလိုက်ထိလိုက်သိလိုက်ကိုယ်လိုက်ဆန်းလိုက်စောင်းလိုက်ငဲလိုက်ကြွလိုက်နားလိုက်ကြားလိုက်မြတ်တော်ခတ်တာမျက်လုံးပိတ်တာဖွင့်တာအစားအဲ့ဒီခိုက်တဲ့နေမှာလည်းပဲဒုက္ခသစ္စာထိုက်တဲ့တရားတွေပေါ့ယုတ်တရားနဲ့တရားတွေပါတော့ပါတယ်ပြီးတော့အဲ့ဒီတရားတွေကမရှုလို့မသိဘူးရှုပေမဲ့လို့ရှုရမတန်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ပညာတွေကဖုံးဖိထားတာဖြစ်တော့အပေါ်လည်းမထင်ရှားဘူးဒီတော့ရှုပါမရလို့နိဝရဏတရားတွေကင်းကွာသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ခုနမြင်နိုင်ခဲ့လို့နည်းနည်းပြီမယ်လို့ဉာဏ်မှာပေါ့လေထင်ထင်ရှားရှားပြီးပြီးသားတကလည်းပေါ်လာတော့တာပဲမြင်လာတော့တာပါပဲ
ဒါနိလန်းကြကျင့်သုံးလို့ခုနနိဝရဏတရားတွေကျင့်တဲ့အတွက်ဒါလေးတန်တန်ရှင်းရှင်းဒါပြီးပြီးသားတွေ့လာတာပါဆိုကြပါစို့အခုမြတ်တော်ခတ်တဲ့မျက်လုံးပိတ်တဲ့ဖွင့်နေတာမြတ်တော်ခတ်တဲ့ဆိုတော့လှုပ်ရှားမှုတွေဖြစ်နေတာမြတ်တော်ခတ်ခြင်းနဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်တွေဖြစ်နေတယ်မြတ်တော်လေးတစ်ဖက်ဖက်နဲ့ခတ်နေတယ်လှုပ်နေဖြစ်နေတယ်ဒါတွေပဲပိတ်ထားတယ်ပိတ်ထားတယ်ဖွင့်ရင်လည်းဖွင့်လိုက်တယ်ဖွင့်ရင်လည်းဒုက္ခသစ္စာထဲတဲ့တရားတွေကိုဖွင့်လိုက်တယ်ဒုက္ခနဲ့ကြိုက်တာမှလည်းလှုပ်ရှားတဲ့သဘောတွေဒုက္ခသစ္စာထဲတဲ့တရားတွေဖြစ်တယ်ဒါနန္ဒီရောဒုက္ခရုပ်တရောဘောလေဒုက္ခသစ္စာထဲတဲ့တရားတွေအသေးဖွဲလေးတွေအစရှိနေတာပဲအဲ့ဒါလေးတွေကိုခုနသောသောဘိကပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းဘောလေချိန်သားခဲ့ကြည်အားဆက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးဆိုတာရှုလို့စိတ်ဆူဆီးမှုရပြီးတော့အယုံထဲမှာစိတ်နဲ့တဲ့ပြီးတော့ခုနဒုက္ခသစ္စာထိုက်တဲ့တရားတွေကိုပိုင်မိတ်ချာချာကြီးသိသွားတယ်နိဝရဏကိမိဆိုရင်အဖို့ဖို့နဲ့ထင်ရှားရှားကြီးဆိုတဲ့သိတတ်တာပဲတော့အဲ့ဒါဟာနိလန်းကြကျင့်သုံးလို့ဆိုတာအဲ့လိုထင်ရှားပါတယ်So when we are noting the rising and falling, or if we are observing with the strong awareness from the seeing, hearing, smell, taste, touch, rising, falling, etc., then if we are strongly and powerfully noting, we will come to see the dukkha satya. But if we are not noting or observing methodically, we are unable or we are not able to see the truth of suffering. But if our noting is weak, or then piñati or the conventional terms or the conventional truth are covering up the absolute truth too, you are unable to see the absolute truth as well. That means if you are able to note with strong, powerful mindfulness as guided by, then if you practice methodically, you will come to know the truth. How you will come to know the truth? Sarah explained, even to the minute behavior from your body. For example, like you are blinking. As you are blinking the eyelids, there are movement in the eyelids. Before you are closing or opening the eyelids, then there are numerous consciousness are working out, and it is followed as an action of blinking in your eyelids. So all these work out from your consciousness as well from the blinking from your physical part, all are in the nature of dukkha satya, that is the truth of suffering. So wanted to close your eyelids or wanted to open your eyelids as well, all these are the natural workout from the mind and matter flux, and you come to understand the nature of dukkha satya or the truth of suffering. To come to understand the truth of the suffering it is crucial or it is very important to note with the right aim and right effort to be able to pierce to the object concurrently and precisely, then you will come to understand the nature of the truth of the suffering. That means, Sayadaw says, it is very obvious. Only through the systematic or methodical practice you will come to see the truth. အဲ့ဒီလိုဒုက္ခသစ္စာမသိခင်ရှေ့ပိုင်းမှာအခြေခံကြတဲ့သမ္မာပฏิပတ်တိဖြစ်နေပါပြီအဲ့ဒါကတော့ဘာလဲဆိုတော့ရှင်ဟန်ဆိုလို့ရှိရင်ရှင်ဟန်သီလပါလူမဆိုလို့ရှိရင်ကိုစောက်တည်ဆက်သွင်းတဲ့စောက်တင်းတဲ့သီလအဲ့ဒါဒီမကျိုးမညှိုးလို့ရှိရင်ကိုယ်မှုလုံးမှုတွေစင်ကြဲနေတာရှောင်တဲ့အချက်တွေရှောင်နေမလုကောင်းမပြောကောင်းတဲ့အရာတွေမလုကောင်းပြောကောင်းဘူးလို့သိပြီးတော့ရှောင်ရှားနေလို့ရှိရင်ကိုယ်မှုရောနှုတ်မှုရောအပြစ်ကင်းတန်ရှင်းနေတော့တာပဲ
တီလနဲ့ပြည့်ကင်းတန်ရှင်းတဲ့အပေါ်မှာအခုရှုမှတ်တိုင်းမှာပါဝင်နေတဲ့တရား၅မျိုးထိုက်တန်သမျှပါသွားပြီလို့ရှိရင်အကျဉ်းစားအညီကြီးကိုတီလနဲ့ဆင်ကျဲတယ်လို့အလတ်စားနဲ့အနုစားခေါဏစိတ်အညီကြီးတွေလည်းပဲဆင်ကျဲသွားတာပါပဲအဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီရသမารီပညာခေါ်တဲ့သာသနာအဆုံးအမပေါ်လေကိုယ်မှာပြည့်စုံနေလို့ပါပဲအဲ့ဒါပြည့်စုံတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကိုတစ်ချက်ပေါ်လေသာသနာရောက်အောင်အဆုံးအမရောက်အောင်ပြုလုပ်တဲ့သဘောတက်ရောက်ပါတယ်တနည်းအားဖြင့်တကူရေးသာသနာပြည့်စုံအောင်ပြုလုပ်ရရောက်ပါတယ်To come to see the truth of the suffering or dukkha satya, in the former part, before we take up the Dhamma practice, we are having the Samma Patipatti. What we have is, we have the morality. Morality as a bhikkhu, the bhikkhus have to observe what they have to observe. As for the lay people, as we have observed the 8 precepts, then we have to observe it properly. So as we observe the morality properly without any breakage, then we are training our bodily behavior and verbal behavior. So if our bodily behavior and verbal behavior are pure and faultless, and if we are able to take up the 5 kinds of able to eradicate the 5 kinds of opposing Dhamma nature, then as we proceed with this practice, then we are able to eradicate from the transgressional type of defilements, and then to the medium type or the obsessive type of defilements, and to the fine or the latent type of defilements. All will be suppressed, and at one time we are able to eradicate all. So that means if we are able to stay in with this described manner, we are staying for a moment fully in the sasana, in this Buddha sasana. So if we are able to train ourselves as described just now, then we are staying in with oneself sasana. ပိပိတတရှုလို့ဒုက္ခသစ္စာပိုင်းခြားပြီးတော့ဒီတိုင်းသီလသမာဓိပညာသိက္ခာ3ရပ်ချိုးချပါသွားတော့အကျဉ်းအလအနုဆန့်ကျင်ဘက်တရားစုတွေကင်းကွာပြီးတော့တန်ရှင်းပြီကိုယ်လည်းတန်ရှင်းတယ်နှုတ်လည်းတန်ရှင်းတယ်စိတ်နဲ့စိတ်ထားလည်းတန်ရှင်းတယ်အသိဉာဏ်လေးတွေကဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့တားပြီးတော့တန်ရှင်းတော့တန်ရှင်းတယ်ဆိုရင်ဒါယဉ်ကျေးတာပဲယဉ်ကျေးတယ်ဆိုနုညံ့တာပဲဒါအေးချမ်းတာပဲဒါနှစ်သက်ဖွယ်ရဖြစ်တာပဲအဲ့ဒီလိုအခြေအနေလေးတွေစက္ကန့်တိုင်းမလားရအောင်ဆိုပြီးတော့ပြုလုပ်နေတာအထုတ်နေတာဟာဒါကိုယ်သာသနာပြုလို့သာသနာသံပတ္တိဆိုတာပေါ့ဒီအဆုံးအမယဉ်ကျေးမှုပြည့်စုံနေတယ်လို့ဆိုရပါတယ်အဲ့ဒါကမှတကယ်ယဉ်ကျေးမှုအစစ်လို့နားလည်ရပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကိုယ်လည်းပဲကိုယ်ရောက်လို့စိတ်နေစိတ်ထားကိုထိချုပ်ပြီးသားဖြစ်သွားပြီသူတစ်ပါးလည်းပဲဘာမှထိခိုက်တော့အောင်လည်းပဲမရှိတော့သူတစ်ပါးလည်းကာကွယ်ဆောက်ရှောက်ပြီးသားဖြစ်သွားသူတစ်ပါးလည်းမထိခိုက်တော့ဘူးကိုယ်လည်းထိနိုင်တယ်သူတစ်ပါးလည်းမထိခိုက်ရအောင်လည်းပဲကာကွယ်ဆောက်ရှောက်နေတယ်အဲ့ဒါမှတကယ်ညီချင်းမှုအစ်စ်ပဲဆိုတာနားလည်ရပါတယ်အဲ့ဒါကိုပဲသာသနာခေါ်တာပါပဲTo understand the dukkha satya, we need to trodden these 3
noble stages of the training of sila, training in morality, and training in samadhi or concentration, and training ourselves with pinya or wisdom. With these three types of training, we are able to eradicate or suppress gross defilements, medium type of defilements, and fine or potential type of defilements. So if we are able to eradicate all these defilements and training ourselves with these three stages of noble training, what would one would be? One become pure or purified. If one is pure, then that being becomes civilized. If one is civilized, then that being becomes meek. And if one becomes meek, then he or she is an adorable person. So that is the way. To each and every second we are training ourselves with sasana to oneself. If we are training ourselves with sasana from second to second, then that is the time not you are having a protection to yourself, but at the same time you are not harming or hurting any other people with improper action. So that is the real civilization, or making a real sasana in, or building in the real sasana in yourself. အဲ့ဒါကိုအနိုင်ယူခြင်းပဲကိုအနိုင်ယူခြင်းဟာမတရားအနိုင်ယူခြင်းမဟုတ်ဘူးအာအသုံးပြုပြီးတော့စัญญဘက်တွေကိုနှိမ်နှင်းပြီးတော့အနိုင်ယူခြင်းမဟုတ်ဘူးကိုအနိုင်ယူခြင်းဟာတရားသဖြင့်အနိုင်ယူတာမဟုတ်လို့ဓမ္မဝိချေယဆိုတာဒါပြောတာပဲတရားနဲ့အနိုင်ယူခြင်းသီလသမာဓိပညာလက်တွေ့အကျင့်တရားနဲ့အနိုင်ယူခြင်းကဘာပေါ်မှာအဲ့ဒါကိုအနိုင်ယူသူဥယျာဉ်များရင်ကဘာငြိမ်းချမ်းရေးစာဒီဝိသတာဖြစ်လာမှာပါပဲ So with this type of training means you have conquered yourself. This you have conquered yourself means that is you are not winning on other people or any outside nature, but you have trained yourself to win yourself. That is, with the way of Dhamma training, you conquered yourself. So if you are able to train yourself with Dhamma training, then you win yourself. So if you are winning yourself, then you are at peace. So in that way, every being on this earth can win or conquer oneself. How it will be peaceful on this earth. တကယ်အတိတ်ပဲရှိတဲ့ယဉ်ကျေးမှုတရားတနည်းအားဖြင့်ကိုအနိုင်ယူခြင်းတရားဒီကပြည့်စုံလုံလောက်လာဖို့နိုင်နင်းပေါ့လေအောင်မြင်ဖြစ်ဖို့ဆိုတာအကြောင်းတစ်ချက်ရှိပါတယ်အဲ့ဒီအကြောင်းတစ်ချက်က1သာဓုကံသဝနာယူတည်လေးလေးဆဆမြတ်မြတ်နိုးနာယူခြင်းကျင့်ဤမှတရားနာယူခြင်းဒီလိုကိုအနိုင်ယူရတာဒီလိုနည်းနဲ့အနိုင်ယူရတယ်ဆိုတာပေါ့လေလုံနည်းအမှန်တွေကိုနာခံတဲ့အခါမှာတရားတော်စီမသွားပဲနဲ့တေးချာစူးစိုက်လေးလေးဆဆပေါ့လေနိုင်ရတာဟိုနည်းပြောသွားတယ်နိုင်ရဆိုတာကဥက္ကဟပေါ့နိုင်ရကြပထမဆုံးကျင်တာပေါ့နောက်သဝနာမေးကြချီမေးဖို့ပေါ့လေဒါမျိုးကြီးပါနောက်လက်တွေ့ကျင့်သုံးတာပေါ့နောက်တစ်ခုကသာဓုကံမနစိကာရလေးလေးဆဆမြင့်မြတ်နိုးအောင်နဲ့မစိနဲ့တက်အောင်ထိရောက်အောင်ကျင့်သုံးရင်နှလုံးသွင်းရေးဆိုတော့ကျင့်သုံးတာပါပဲဒီမှာယုတ်တည်လေးလေးဆဆနီးမှန်ရအောင်လာယူရမယ်အလုတ်လုတ်တဲ့ခါမှလည်းယုတ်တည်လေးလေးဆဆဂွင်ချတက်အောင်လည်းပဲလုပ်ရမယ်အဲ့ဒီနှစ်ချက်ကြိုက်နေမှခုနတကယ်ရင်ကျင်မှုအချက်ဟာပြည့်စုံလာနိုင်ပါတယ်တနည်းကိုအောင်နိုင်လာနိုင်ပါတယ်အဲ့ဒီအချက်နဲ့ချက်တွေကတစ်ချက်ချက်ချိုးတယ်လို့ရှိရင်တော့ဘယ်နည်းနဲ့မှကိုလည်းအောင်နိုင်လို့ဖြစ်နေမှာဘူးကိုအောင်နိုင်လို့ဖြစ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်သူတစ်ပါးကိုတနည်းနည်းနဲ့စော်ကားမိတော့မှာပါပဲရိုင်းဆိုင်မှုတွေဖြစ်တော့မှာပါပဲ
So to train oneself with this training, you will have the real civilization. To accomplish this real civilization, and with the good training or the noble training in you, how to accomplish is we need to fulfill ourselves with two factors. Number one is we must listen attentively, seriously, and with due respect to the discourses or to the teaching. And secondly, we must have the due respect, and carefully and properly we must practice it. So first kind is we must listen with due respect and seriously. Then later on we have to discuss, and then we take up the practice. As we are in the field of practice, we need to practice with due respect, seriously and attentively, so much so that your focusing mind should pierce and couple together onto that object. Then you will be seeing as you should be. Only if you are noting as precise, and as you goes on training, you are training yourself to develop the real civilization in yourself. So that means you are conquering yourself or you win yourself. But in the line of your practice, if any factor is lacking or deficient, then you cannot conquer yourself, you are not winning yourself. If you are not winning yourself from any kind of behavior, then you can insult or make any kind of wild behavior. ဓမ္မတမရဲ့အကျိုးကိုအခုလိုသူးဆိုင်ဆိုင်နာကြလို့တည်နာလေသူဟာလက်တွေ့ရှုလို့လက်တွေ့အကျိုးတည်နာလေသူဟာဓမ္မတမဟာဘလောက်တန်ဖို့ရှိတယ်ဆိုတာကောင်းကောင်းကြီးနားလေလာတော့တာပဲတကယ်ယဉ်ကျေးမှုအစ်စ်ပိုင်ပိုင်နေနေရနေတာပဲဆိုတာလေကောင်းကြီးနားလေလာကိုအောင်နိုင်သူအဖြစ်လည်းပဲကောင်းကြီးနားလည်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဉာဏ်တို့တန်ဖိုးထားတာပဲအဲ့ဒီဉာဏ်တို့တန်ဖိုးထားတဲ့စိတ်ရှိပါမှထိုင်ပြီးတော့မှတ်တဲ့ခါမှာလည်းပဲရိုးသေးသေးရှိနိုင်တယ်။ဉာဏ်ကြောင့်မှတ်တဲ့ခါမှာလည်းရိုးသေးသေးရှိနိုင်တယ်။ခြားကိုယ်မူရာတွေပြုလုပ်တဲ့ခါမှာလည်းပဲရိုးသေးရှိနိုင်တယ်။လုံးဝအိပ်ပျော်ခြင်းချမ်းသာထားပြီးတော့ကျန်တဲ့အချိန်တွေမှာကျန်တဲ့အချိန်တွေမှာဘယ်လိုအနေထားနဲ့နေပေါ့လေ။တတိအမြဲတမ်းအခြေအနေရှိနေတော့မှာပါပဲ။ဒါမှလို့အခုတပတ်လောက်ရှိသွားပါပြီတချို့ယောဂီတွေကြည့်ရတာတော့သွားလာတာကတော့ကလေးတွေကြောင်းဆင်းတဲ့အခါကြောင်းလှုပ်တယ်လို့ပေါ့လေဒီမှာဒါမျိုးတွေတွက်နေတာလေးဟိုကြည့်ရှိတာလေးအဲ့ဒါရှိပါတယ်အဲ့လိုဖြစ်နေတာကတော့တစ်ဖက်ရဲ့အကျိုးကိုကောင်းနားမလဲသေးတော့ညံ့လို့ရမှမသိသေးလို့ခပ်ပေါ့ပဲလုပ်နေတယ်လို့ဒီလိုဖြစ်မှာပါပဲအဲ့တော့ပေါ့ဆာမဖြစ်စေပဲနဲ့လေးနဲ့ဖြစ်အောင်ပေါ့လေအမှတ်တစ်ခုရဲ့အကျိုးကိုအခုဒီမှာတန်ဖိုးဖြတ်လိုက်ပါတယ်ဒီမှာဘယ်လောက်အကျိုးရှိတယ်ဆိုတာတန်ဖိုးရှိအရာတွေကိုပြုလုပ်တဲ့အခါမှာကိုယ့်အတွက်ပြုလုပ်တဲ့အခါမျိုးမှာဉာဏ်တို့တန်ဖိုးထားပြီးတော့ယိုသေးသေးနဲ့စိတ်ဆက်နဲ့ပြုလုပ်ပါမှာတန်ဖိုးတွေတက်လာနိုင်တယ်ဆိုတဲ့သဘောတော့ကောင်းစီနာလည်းပြီးတော့ဒီမှာနေတဲ့ခိုက်တာမှာစက္ကန့်တိုင်းမလားအချိန်ကိုရှုမှတ်မှုနဲ့အကျိုးရှိအောင်တုံ့ချနိုင်ကြပါလိမ့်စေလို့တိုက်တွန်းရင်းနဲ့ဒီနေ့တရားဆုံးသတ်လိုက်ပါတယ် As explained, if one is listened attentively and with due respect and practicing properly, then even with one noting how it is beneficial, how it is precious, those who have noted or the people who are noted, they come to realize. So in that way, you will come to understand the preciousness of even the one noting, and you know how it will achieve you to attain the real civilization in oneself. So once you have understood this high esteem nature or the preciousness of this Dhamma, you really devote to this Dhamma, you cherish it
and you pay very much attention to it. So in that way, from your bodily behavior, etc., in whatever you do or you behave, you will be behaving with the noting mind or with the presence of mindfulness. But Sayadaw says the yogis are in this center already for 1 week. Whenever there's they dismiss from this meditation hall, they just go back like the school children. That means they are looking here and there without the presence of mindfulness. That means they are not seriously noting. And we have to remember that if we are noting superficially, then we cannot understand these truths. So that's why we should make a habit to note it seriously, and when we come to understand the preciousness of this Dhamma nature, we really cherish it and we really value it. So these people are the one who knows the benefit of the preciousness of this Dhamma. With each and every moment of noting, they will be noting attentively and with due respect. So to come to understand to this line, Sayadaw come to his end of talk, and he says that with this kind of understanding, while you are practicing in this meditation, may you all be able to